Bueno, hermano-kuéra, maitei mante ame'ẽ enterovévape, Claypole Guarani rérape, omog̃uahẽva pe hora ikatu hag̃uáicha ñamoñepyrũ. Ha jepiveguáicha ikatu hag̃uáicha ñamoñepyrũ japurahéita peteĩ kántiko, pe purahéi 41, ogueraháva pe téma he'i Ehendumína che ñembo'e. Ha upe rire jajapo peteĩ ñembo'e, ikatu japo ñande ñane hermano Ignacio Bogarín. Ore Ru reiméva yvágape, roñakãity ko ka'aru porãite pene renondépe, roagradece hag̃ua nde ko árare, ko ára porãitére. Avei ikatu reve roime ko'ápe, Jehová, ko lugár iporãitévape. Roñerreunívo hína romomba'eguasu hag̃ua nde réra, Jehová, roaprendeve hag̃ua ndehegui, Jehová. Upévare rojerure nde reme'ẽmi hag̃ua ore pe py'aguapy, ikatu hag̃uáicha roaprendeve heta mba'e ndehegui, Jehová. Avei rojerure ndéve oúma hag̃ua ne rréino, ikatu hag̃uáicha ojejapopaite ne volunta ko yvy tuichakuére. Avei rojerure nde hína entéro ore ermanokuéra, Jehová, oĩva ko múndo tuichakuére. Ikatumírõ resegi reñangareko hesekuéra, reme'ẽvo chupekuéra hína Jehová nde espíritu sánto. Péicha entéronte roñevenefisiáta, Jehová. Avei roikuaa ore imperfektoha, rojavy ha rojerure asy nde, por favór, ehejami hag̃ua tesaráipe entéro mba'e rojavy va'ekue. Grásia mante Jehová reme'ẽre ore ko ára porã. Ikatúta hína heta, hetave mba'e roikuaa ndehegui Jehová ko, ko lugár porãitépe. Upévare rojerure nde siémpre nde espíritu sánto, pe py'aguapy oúva chugui. Ikatu hag̃uáicha hína Jehová roaprovechapaite entéro párte ko rreunióngui. Upévare roipotami rehendu ore ñembo'e, romog̃uahẽséva nde Cristo Jesús mediante héra rupive ro'e nde taupéicha. Muy bien. Jahechamína, mba'e mba'épa jahecháta hína ko árape ko ñane reunión-pe, no? Ikatúramo jahecha pe ñande guía-pe, pe ñepyrũrã tesoro oĩva Ñandejára Ñe'ẽme, jahecháta hína pe téma hérava Ñane ñembo'e ikatu hína omomýi Jehovápe ñanepytyvõ hag̃ua. Upépe jahecháta hína pe Ezequías ejemplo, no? Mba'éichapa ha'e oñembo'e rupi Jehová oipytyvõ va'ekue chupe. Ha pe óro ku'i oĩva la Bíbliape ñambohováita hína pe porandu, Mba'e sentidopa Jehová, mba'e sentídopepa Jehová oipuru oipurúta kuri Jerusalénre umi erramiénta oñenivela hag̃ua? Bueno, upépe hína ñambohováita ko porandu. Ha upe rire, pe jaiko cristiano teéichape, jahecháta hína pe tema Jehová omomba'eterei ñane ñembo'e. Jahecháta hína ajépa pe importancia pe oguerekoha hína pe ñembo'e. Ha upe rire, jahecháta hína pe estudio bíblico congregación pegua. Jahecháta hína pe lección 32 ha pe punto 5 ha 6 ha pe resumen ha pe repaso avei. Así que hetaiterei mba'e iporãva jahecháta ko árape. Ñañepyrũ hag̃ua, ñahendúta ñane hermano Ramón Escobar-pe, ha'e ojapóta hína pe tema, ñane ñembo'e ikatu hína, ikatu omomýi Jehovápe ñanepytyvõ hag̃ua. Entéro tapichakuéra ohenduse noticia, aje? Ko'ág̃a jahecháta dos mba'e, peteĩ ivaíva ha peteĩ iporãva. Por ejemplo, yma peteĩ rréi orresivi va'ekue peteĩ noticia ivaíva. Ikatúpa ñamoñe'ẽ? Por ejemplo, Segunda de los Reyes, el capítulo 20, ha pe versículo es el 1. 21. He'i ñandéve péicha. Upe tiémpope Ezequías ou hasy ha oĩ omano haguãicha. Ha proféta Isaías, ha'éva Amós ra'y, og̃uahẽ ha he'i chupe, Péicha he'i Jehová, Eréme, ere umi nde rogayguápe mba'épa reipota ojapo hikuái, pórke nderekuaramo'ãi ha remano. Ajépa kami oĩ vai pe notísia og̃uahẽ oĩna pe rréipe. Enterove aje ndajaikuaái mba'épa jajapóne, pórke javivse ha avei jaikuaase mba'érepa ojesucede a veces ñandéve. Por ejemplo, jaikuaave hag̃ua mba'épa oiko ra'e pe rréi Ezequías ojerure asy Jehovápe imandu'a hag̃ua umi ha'e ifiél hague. Upévare ajurere peẽme ikatúpa che akompaña Segunda de los Reyes 20, 2 ha 3. Upépe 22 ha 3. Upépe Ezequías oñemolomo hatã ha omaña pe parére, rehechára pe ta'anga péicha ojevy ha oma'ẽ pe pare rehe. Ha oñepyrũ oñembo'e Jehovápe, ha'e he'i, Jehová, ajerure asy ndéve nemandu'ami hag̃ua mba'éichapa che ñe'ẽrendu ha ajapo ne mba'éichapa ajapo che py'aite guive ne rembipota ha ajapo entéro mba'e reipotáva ne renondépe ha Ezequías oñemoĩ hasẽ soro. Así que Ezequías orresivi rire pe notísia vai, oñembo'e Jehovápe hasẽ meve. Ajépa ke ñañeñandu vai ñahendúramo peichagua pe notísia ñamo'ãvaicha ko ndorekomo'ãiva consuelo, ajéva. Ko'ág̃a opátama. Pero no. Upévare, ko'ág̃a por ejemplo jahecháta mba'épa oiko ra'e después oñembo'e rire. He'i que oje ojapo hague he'ise la ja'éva ñane ñembo'épe jave ikatu ñamomýi Jehovápe ojapo hag̃ua álgo ojapo'ỹva'erã. Mba'érepa ko istória ñanemokyre'ỹ jasegi hag̃ua ñañembo'e meme Jehovápe? Mba'érepa? Pórke ha'éko odesidíma raicha omanotaha pe rréi Ezequías. Péro mba'épa oikóra'e upe tiémpo? Pe tiémpo jahecháta mba'épa oikóra'e Ezequías. Ha aikuaáina ke omanóramo ndaipomo'ãiha oñemoĩva ilugárpe. Ajépa? Por ejemplo, jahekáramo pe capítulo 20, segunda a los Reyes, pero pe versículo 4 ha 6 he'i ñandéve. He'i ápe Ezequías, la 26, 4, 6 peve. Upéi peike pende rógape ha nde ha nde rykuéra ombotavy nde okẽ ombo'ýva. Che alee vai ahí. Segunda de los Reyes. Alee vaína. Segunda de los Reyes. 20, ahora sí. 4 a 6. Isaías osẽ mboyve pe palásio rokẽgui, Jehová he'i chupe, Tereho jey ha ere Ezequíaspe amokãva pe Ezequíaspe pe omoakãvape che puévlo, David ningo nde túa ypykue ha Jehová Ijára he'ika ndéve péicha, Ehendu ne ñembo'e ha ohecha nde resay ha ko'ág̃a romonguera hína ne mba'asýgui ha déntro de tres día rehóta Jehová rógape. 6 he'i, Che apermitíta ndéve reikove quince áñoma ha rosalváta nde ndéve ha ko siudápe, pe rréi de Asíriagui, ha adefendéta ko siuda che réra rehehápe ha che siérvo David rehehápe. Así ke ojevy Jehová rojapo pe primeroite ojapose va'ekue, no ojevy. Mba'érepa? Pórke Ezequías oñembo'e ipy'aite guive ha ojerure asy chupe ha ohechauka chupe mba'éichapa oiko ra'e ha'e iñe'ẽrendu ha ojapo Jehová ojeruréva chupe. Así ke péicha avei ñande ani ñanekirirĩti. Ñañembo'ékena Jehovápe siémpre, pórke ha'e noñemotĩ, no, noñemohatãi ñañembo'e chupekue. Upéicharõ, ña, ñañembo'e meméramo Jehovápe, ikatu hína ñamomýi Jehovápe ha ojevy jeýta hembiapo oñepyrũ va'ekue ojaposéva. Así que jareko ko oportunidad siempre, ko'ẽ ko'ẽre, pyhare pyharépe, ñañembo'évo Jehovápe, jajerure asy Jehovápe ojapo haguéicha Ezequías, jajapóramo upéicha ikatu Jehová ome'ẽ ñande pe jeikove opave'ỹva. Gracias Ramón pe pe témare iporãiterei. Jahecha jepa mba'éichapa iñimportánte hína ñañembo'e Jehovápe. Ha'e oikuaáramo jepe hína mba'épa ñaikotevẽ, iñimportánte hína ñañembo'e chupe ha'e más específicamente ojepo haguéicha Ezequías. Muy bien, ko'ã jahecháta pe óro ku'i oĩva la Bíbliape, upéva ojapóta hína ñane hermano Fulgencio Fretes. Che leemína Segunda de Reyes 21:13. Mávapa oleemíta ñandéve ohendúta pe Uriel-pe. Segunda de Reyes 21:13. Violín amedi hag̃ua ojepuru va'ekue Samáriare, ha aipurúta pe plomáda ojepuru va'ekue oñenivela hag̃ua Acaz róga ha omopotĩta Jerusalén oñembotyháicha peteĩ tasõ ha upéi oñemoĩ ovapývo. Aguyje nde lectura-re ha porandu. Mba'e sentido-pepa Jehová oipurúta kuri Jerusalén-re umi herramienta onivela hag̃ua? Mba'e sentido-pepa, hermana Etelvina? Ojehecha hag̃ua oĩ porãpa ajépa pe estructura. En este caso, la, el nivel de onivela hag̃ua ja'e chupe, Jehová oipuru pe inorma, oikuaa hag̃ua oĩ porãpa ha'ekuéra henondépe en sentido espiritual, no? Ojapópa hína pe he'íva. Y en este caso, topa chupekuéra deficiente, upévare orrechasákuri chupekuéra. Muy bien, excelente. Hermana ápe Marta. Ha mba'eichaitépa jepa Jehová oipuru pe plomada. Che ndaha'éi albañil, pero ahecha jepi mba'éicha che hermano oipuru pe plomada derécho asy hag̃ua pe pare oñemopu'ã hag̃ua, viste pono ikarẽmba. Así que he'i haguéicha Estelina péicha avei la Jehová mandamiento-kuéra jaha jaha porã ha omoĩ porã jepa derechoite. Muy bien. Ha he'ívo ápe oipurúta kuri Jerusalén-re umi herramienta, mba'e entonces oikóta? Ápe hermana Nora. Ha ja'ekuaa ke omedi akue Jerusalén, Jerusalénpe amo itiémpope ha ja'ekuaa ke oru peteĩ destrucción chupekuéra va'erã pe 607 antes de la era común, no? Umi babilonio, cuando la Babilonia lo invadió y lo oraha chupekuéra esclavo, esclavo raimo. Así que, perdón, así que bueno, esta es una manera de medir también este, las leyes de Jehová, ¿no? Justamente están, he'i voi ko'ápe que la, las leyes de Jehová injustos, es para que nos destruyan o seamos salvados, ¿no? Esa es la consigna. Muy bien. Porandu, porandu siguiente he'i, Mba'eichagua oroku'ípa retopa nde lectura-pe nepytyvõta, nepytyvõva reikuaave hag̃ua Jehovápe ideprovéchotava ndéve predikasiónpe térã ambue mba'épe? A ver, Ruth. 20:19 Chembo'e siémpre ajapo hag̃ua Jehová he'íva oho porã hag̃uáicha chéve, pórke he'i haguéicha Ezequías, opa mba'e Jehová he'íva oĩ porã. Muy bien, oĩ porãiterei, hermano Esteban Blase. Algunos tapicha oñeporandúva moõ pevépa oho Ñandejára perdón térã moõ pevépa oho Ñandejára perdón, o hasta qué punto alcanza el perdón de Jehová. Bueno, el ejemplo de Manasés es importante porque existe una tradición que dice que Isaías fue aserrado en pedazos por Manasés. Así que realmente cometió pecados muy graves. El versículo 16 he'i que Manasés avei oñohẽ hetaiterei gente inocente ruguy. Así que todo esto nos muestra que Jehová perdona en gran manera. Así que si nos arrepentimos genuinamente y nos volvemos a nuestros pecados, Jehová nos perdona. Muy bien. Ambue, hermana Hilda. Reyes 20, 1 al 6, ojuka pe rey Ezequías hasẽtérõ guare oñembo'e ipy'aite guive Jehovápe ha Jehová ohendu ichupe romongueráta ha reikovéta 15 año más. Kóva chembo'e ke ñahasa jave ijetu'úva ñañembo'e ñande py'aite guive Jehovápe ha'e ohendúta ñane oración ha ñanemombaretéta jasegi hag̃ua. Peichaite, muy bien avei. Amoite, hermana Janine. 23 ohechauka Ezequías imperfékto ha ojavýramo jepe, oservi Jehovápe ipy'aite guive, oasepta Jehová okorrehi ha oñeha'ã okumpli Jehová oha'arõva chugui. Ko'ág̃a rupi ikatu avei jajavy, péro pe iñimportantevéva ningo ñañeha'ã ñakumpli Jehová oha'arõva ñandehegui, jareko ñane korasõ kompletoite hendive ha ñañemomombyry ivaívagui. Muy bien. Oĩpa otro? Atiende. 25 en parte ahecha mba'éichapa Ezequías oĩkuri hasykatuete oĩ omano hag̃uáicha. Entonces ha'e oñembo'e Jehovápe ha he'i chupe mba'éichapa ha'e oñeñandu. Entonces Jehová ohecha mba'éichapa oiméne ha'e oñeñandu ha he'i chupe ke ahendu ne ñembo'e he'i chupe ha nde resay he'i chupe. Entonces quiere decir que ñande avei ikatu ñañeñandu Ezequías situación-pe ha ikatu ñanerasẽ, ñañeñandu vai ha ha'e umi ohechapa ha ñanembyasy. Entonces ñande ñañembo'énte va'erã chupe ñande py'aite guive porque ha'e oĩ dispuesto ñandeayuda. Muy bien, gracias. Ha pe hermana Nidia Vareiro, Zoom rupive. Ha pe jahechakuaa de que Ezequías pe 23-pe he'i Jehovápe ajerure asy ndéve ajapo hag̃ua opa mba'e ha cheñe'ẽrendu ha opa mba'e ajapo che py'aite guive. O sea que ha'e ojerure asy oñembo'e jave, orroga Ñandejárape ikatu hag̃uáicha ombopytu'u chupe. Ha péa ohechauka ñandéve ke Ezequías pe ha'e enseguida okontesta hague, porque he'i chupe dentro de 3 días reho jeýta, rekueráta ha reĩ porã jeýta. Ha upéva jahechauka ñandéve de que oañadi hague chupe además 15 años más pe ijetu'ueterei jave chupe. Ha pépe jahecha de que Jehová orresolveha ñandéve la jajerure asy chupe ñande situación según la ñande circunstancia ha ha'e ñanerendu ñane ñembo'e. Perfecto. Muy bien. ¿Otro comentario o uno más? Hermano Roque. Ezequías 20, 4 al 6, pues acá nada que vaya para Jehová para responder chupe la oración, porque ahí vemos en Bohuepe o Acorapui, ya o respondemos chupe no al otro día, ¿no? Upéva avei upéva chembo'e de que ajeroviáma Jehováre topa Ezequías ha ajeroviámo chupe chupe guive ikatúta hína avei Jehová ñandepe'ápe en apuro, ¿no? Porque pe'a peteĩ situación en urgencia. Upévare siempre pe'a chembo'e ajeroviáma Jehováre. Muy bien. Iporãiterei, 13, 14 ocomenta. Iporãiterei. Gracias a un Fulgencio, Macapona Jaguare comparte. Con así, ñahenduta peteĩ lectura bíblica, ha'e Segunda de Reyes, capítulo 21, 1 guive 15 peve. Comparte y aporta ñande hermano Álvaro Bogari. Manasés oreko va'ekue 12 áño oikórõ guare chugui rréi, ha 55 áñore ogoverna Jerusalénpe. Isy héra va'ekue Héfzibah. Manasés ojapo va'ekue ivaíva Jehová renondépe. Ojapo meme umi mba'e oporombojeguarúva ojapóva umi nasión Jehová omosẽ va'ekue Israel renonderãgui. Ha'e omopu'ã jey umi lugár yvate itúa Ezequías ohundi va'ekue. Omopu'ã avei umi altár Baálpe g̃uarã. Ha ojapo peteĩ póste sagrádo, ojapo haguéicha Acab pe rréi de Israel. Avei ha'e oñesũ opa mba'e oĩva yvágape renondépe ha oservi umívape. Ha'e omopu'ã avei umi altár Jehová rógape. Upe lugár reheve Jehová he'i va'ekue, Amoĩta che réra Jerusalénpe. Ha'e omopu'ã umi altár umi mokõi korapy oĩvape Jehová rógape. Umíva ha'e ojapo va'ekue opa mba'e oĩvape g̃uarã yvágape. Ha ohapy ita'ýra teépe sakrifísioramo, ojapo máhia, oporandu umi opredesívape mba'épa oikóta, omoĩ umi espiritísta ha adivínope. Ha ojapo hetaiterei mba'e ivaíva Jehová renondépe, ombopochy hag̃ua chupe. Ha pe dios ra'anga, upéva hína pe póste sagrádo ha'e ojapo va'ekue, omoĩ pe óga ryepýpe. Upe lugár reheve Jehová he'i va'ekue Davídpe ha ita'ýra Salomónpe, Ko óga ha Jerusalénpe amoĩta siémpre che réra. Ko lugár aiporavo umi trívu de Israel apytégui. Che araka'eve ndahejamo'ãi Israélpe oñemosẽ pe yvy ame'ẽ va'ekuégui umi ita'yrakuéra ypykuépe. Upearã ha'ekuéra okumpli porãnte va'erã entéro mba'e amanda va'ekue chupekuéra, kompletoite pe léi che siérvo Moisés he'i va'ekue chupekuéra ojapo hag̃ua. Péro ha'ekuéra naiñe'ẽrendúi, ha Manasés osegi ogueraha chupekuéra tape vaíre, ha ojapoka chupekuéra umi mba'e ivaietereíva, ivaive voi umi ojapo va'ekuégui umi ótra nasión Jehová ohundi va'ekue Israel renonderãgui. Jehová osegi oñe'ẽ umi iprofetakuéra rupive ha he'i Manaséspe, pe rréi de Judá, ojapo entéro ko'ã mba'e oporombojeguarúva. Ha ojapo heta mba'e ivaíva kompletoite umi amorreo oĩ va'ekuégui ha'e mboyve. Ha ojapoka ivaíva Judápe umi dios puerkésa renondépe. Upévare, Israel Jára Jehová he'i kóicha, Aguerúta peteĩ sarambi guasu Jerusalén ha Judá ári, ha oimeraẽ ohendúva opytáta ijapysa ryapupa. Ha aipysóta Jerusalén ári pe piolín amedi hag̃ua ojepuru va'ekue Samaríape. Aipurúta pe plomáda ojepuru va'ekue oñenivela hag̃ua Acab róga. Ha amotĩta Jerusalén oñemotĩháicha peteĩ tasón ha upéi oñemoĩ ovapývo. Ahejareíta umi hembývape che erénsiagui ha antregáta chupekuéra umi iñenemígo pópe. Ha ogueraháta chupekuéra prisionéroramo ha umi iñenemígo oipe'apáta chuguikuéra la orekóva. Pórke ha'ekuéra ojapo va'ekue ivaíva che renondépe, ha osegi chembopochy umi ituakuéra ypykue osẽha día guive Egíptogui ko'ag̃aite peve. Muy bien, Álvaro. Iporãiterei pende lectura. Ajépa? Álvaro omba'apókuri pe lección número 10-pe. He'íva ekambiamimi reñe'ẽ lája. Mba'épa he'ise upéva hína? Bueno, reñe'ẽva'erã hatãve, mbegueve térã pya'eve ikatu hag̃uáicha oñentende porã umi mba'e rembo'eséva ha remokyre'ỹ hag̃ua umi nerendúvape. Ajépa iñimportánte hína pe lectura, porque jajapóva peteĩ volumen-pe ajépa ha ipukúramo pe lectura ikatu hína ojedistrae umi hendúva térã ikatu voi hína ajépa jake oikóramo ñande upéva. Péro ijapóramo pya'eve térã mbegueve térã peteĩ volumen ikatu hag̃uáicha ñanemombáy ikatu hína pe lectura igustove ha og̃uahẽve ñandéve. Así que Álvaro, gracias iporãiterei pende lectura. Ko'ág̃a si, jahasáta pe otra parte ñambo'e porãve hag̃ua pe primera conversación ojapóta hína Sara Bogarín ha oipytyvõta chupe Elizabeth Bogarín avei. Aikuaákuri tía eñemonda hague akokuehe. Mba'éiko reime? Gracias mante la eporandu hague Sari. Iporã, añemondýinte kuri. Qué bueno, ko'ág̃a rupi peligroso voi. Ha mba'épa nde ere opánepa algún día umi mba'e vai oikóva, por ejemplo umi violencia ha guerra? Cheg̃uáicha ndopamo'ãi hetave oĩ, ndaikatúi ni ñande róga ñasẽ ko'ág̃a jakyhyjégui. Añete tía, oĩ, péro eikuaápa la Biblia tuicha ñanepytyvõ Pórke he'i ñandéve ko'ẽrõite opataha umi iñañáva ha ikatutaha jaiko py'aguapýpe. Añetéiko upéva, será cierto? Si tahechaukamína ndéve ko Salmos 37, 10 ha 11 he'íva. Eleesépa ndete voi? Salmos 37, 10 ha 11. Bueno. Ko'ẽrõitéma opáta umi hénte iñañáva, remañáta oĩ haguépe hikuái ha ni hendague ndopytamo'ãi. Péro umi hénte ivuénova opytáta ko yvy ape ári, ha'ekuéra ovy'aitereíta pórke oikóta py'aguapýpe ha noñekevrantamo'ãi mba'evete asy rehe. Iporã nde lectura. Mba'épa opáta he'iháicha ko texto? Ha pépengo he'i opataha umi iñañáva. Upeichaiteha la opáramo la iñañáva, mba'éicha ikatúta jaiko? He'i che jaikóta py'aguapýpe ha nañañekevrantamo'ãvéima mba'evére. Ko'ẽrõite Ñandejára Todopoderóso okumplíta ko'ã mba'e ha opáta entéro mba'e vaíva ojapóva ko'ág̃a. Hi'ãite oñekumpli la he'iháicha ápe ha la ereháicha nde ave. Ha upévare, mba'épa ere upe ñañemongetavéramo ha arahaka ndéve avei por WhatsApp hetave promésa oĩva la Bíbliape ha ome'ẽva ñandéve esperánsa? Bueno. Iporãiterei ajépa pe itéma, Gracias mande Sara ha avei Elizabeth. Añetehápe iporãiterei, jahecha ajépa mba'éichapa opredika porãiterei. Sara omba'apókuri pe lección número 4-pe. Mba'épa he'i upépe? Embohape relee mboyve umi texto. Mba'épa he'ise? Ehechaukava'erã mba'érepa releéta peteĩ texto. Mba'éichapa ikatu jajapo péicha ojepaguáicha Sara? He'i, epensava'erã mba'érepa releéta upe texto. Térã umi mba'e rembo'éva oñemopyendava'erã la Bíbliape. Ha avei he'i umi nerendúva oikuaasémava'erã mba'épa he'i pe texto. Jahecha Sara mba'e ojapo, ojapo peteĩ porandu. Mba'épa nde retia he'i ajépa. Algún opáta pe violencia térã umi guerra. Ha ojapo rupi pe porandu, upe rire olee pe texto, ajépa. Upe rire ohoreíma che pe conversación. Iporãiterei Sara pe nde tema ha avei gracias nde Elizabeth pytyvõ haguére chupe. Ko'ág̃a si, jahasamína pe revisita-pe, upe ojapóta hína ñane hermana Nora Villalba ha oipytyvõta chupe Ana Cubilla. Ha'eháicha ndéve ko hekuri roñemongeta heta témare iñimportanteitereíva, no? Ha ahechakuaáke oĩ peteĩ punto ndéve ndegustaiterei, mba'e promésapa oĩ la Bíbliape este ome'ẽva ñandéve esperanza. Sí, Nora, chemandu'a ha sí, chegustaiterei kuri. Ha che aprepara peteĩ texto rolee hag̃ua porque upépe este oĩ algunas promesa ome'ẽva ñandéve Ñandejára ha aleese ndéve pe libro de Apocalipsis capítulo 21 versículo 3 ha 4. Hendumína la he'íva upépe. Upéi ahendu peteĩ oñe'ẽva pe trónogui ha he'i hetáva, hatãva, Ñandejára róga oĩ umi hénte apytépe, ha ha'e oikóta hendivekuéra, ha ha'ekuéra ha'éta ipuévlo, ha'e oĩta hendive, umi héntendi. Ñandejára omokãmbaitéta umi hénte resay ha ndaiporimo'ãvéima omanóva, oñelamentáva, hasẽva ni hasýva, umi mba'e oiko va'ekue yma opáma. Ajépa iporãite ko'ã promésa este oĩ jaleéva hína ko'ápe Anita. Mba'épa nde repensa, mba'épa nde reñandu jaleévo ko'ã promesa porãite? Ay, Norita, iporãiterei la promesa ha hi'ãiténgo legalmente ko'ãva oñekumpli. Pero ko'ág̃a ndaupéichai, Nora, así es que ndaikuaái. Sí, eh, y legal la repensa upéicha, Anita, porque la verdad que ijetu'u ñamaña ñande jerére ha ivaipaite la situación. Pero eh, la ahecha ahechakase nde mba'éichapa Ñandejára nde'íri ñandéve ko texto rupive a lo mejor, quizás, tal vez, sino que ha'e okonfirma ha orreafirma ñandéve ko promesa porãite. Ha ha'e he'írõ ha'e okumplíta, porque ha'e Ñandejára pues. Entonces, porque ko'ápengo he'i voi umi gente he'i eh, Ai, oiko, aikóta hendivekuéra. Péva peteĩ confirmación. Ha'éta ipueblo, he'i. Ha ndaiporimo'ãvéima umi hasýva. Ha la iñimportantevéva, ha'e este, noimo'ãvéima umi gente omanóva. Mba'épa nde, mba'épa nde repensa ko púntogui? Iporãitereíta la oñekumplírõ, iporãitereíta hi'ãiterei realmente oñekumpli porque ahechaseterei umi che hentekuéra omano va'ekuépe. Ha'éma haguéicha ndéve Ana, Ñandejára opromete ñandéve ha ha'e ndopyrũi iñe'ẽre, así que ha'e okumplipaitéta la he'íva ko'ápe. Ha mba'épa ere Ana ág̃a ótro ko semána oúvape ko día ha ko oraitépe aju jey ha ñañemongeta jey, por ejemplo, mba'épa ikatu nepytyvõ en este caso nde rentende hag̃ua la Biblia. Mba'épa ere? Sí, dale, oikoite roha'arõta, Nora. Bueno, ahecháta ndéve peteĩ tarjeta'i, este, ko'ápe oĩ che réra ha che número de teléfono, ikatu che agenda. Ha avei oĩ peteĩ este, sitio de internet que es jw.org. Eh, upépe ikatu reike ha remboguejy la Biblia ha inclusive retopáta heta artículo este, ombohováiva umi porandu este, jajapóva jepiguáicha ñandéve voi. ¿Mm? Así que Anita, ahecháta ndéve ko tarjeta ha upéi ág̃a pe semana oúpe aju jey ñañemongeta. Dale, añeha'ãmbaitéta ahecha hag̃ua ijumbogue. Gracias mante avei eh, Nora ha avei Ana iporãiterei avei pene tema. Nora, omba'apókuri pe lección número 6-pe he'ihápe eexplika porãva'erã umi texto. Mba'épa he'ise upéva hína? He'i que eime raẽ, eime raẽ va'erã seguro umi nerendúva ontende porãha mba'éichapa pe texto omopyenda porã umi mba'e eréva, ani releénte peteĩ texto ha upéi eñe'ẽma otras cosas-re. Jahecha mba'éichapa ojapo ajépa. Ha'e, ha mba'éichapa ikatu jajapo upéva? Bueno, he'i, ojepilla porã va'erã umi palabra iñimportantevéva pe texto-pe. Avei he'i que emyesakã porã umi mba'e iñimportantevéva. Ha avei isencillo va'erã reexplica lája umi texto. Ha jahecha que Nora upeichaite ojapo, ajépa. Ndaha'éi olee rire pe texto ojearráva olee chupe otro texto, sino que oexplica chupe he'i, mávapa oprometekua? Ñandejára he'i, ajépa. Ndaha'éi katuete ojapóta, sino que seguro, ajépa. Jahecha sencillo ha hesakuaitépe. Iporãiterei Nora pende parte ha avei Ana ipytyvõ haguére chupe. Ko'ág̃a jaséta pe curso bíblico ojapótava ñane hermana Irma Núñez ha oipytyvõta chupe Nilda Cata. Nilda, ápe peve iporãiterei umi mba'e ñaaprendéva ko lección-gui, ajépa? Ndépa mba'ére? Ikatúpa jahayhu Jehovápe, Jehovápe peteĩ amigo teéicha? Si, ikatu jahayhu chupe peteĩ amigo teéicha, Irma. Iporãiterei, porque ha'e voi ñaneinvita ñañemoag̃ui hese ha jaiko iñamígo, ñakonfia hese. Ahora ikatu jahasa pe punto 6, he'iháicha mba'éichapa Jehová oipytyvõ iñamigokuérape. Ha upéi jahecháta Porque jahecháma mba'épa ha'e oha'arõ ñandehegui jaiko iñamigo. Pero ahora jahecháta mba'épa ha'e voi ikatúva ojapo ñanderehehápe, ñanderehehápe. Upévare he'i péicha, Jehová katuete oipytyvõta iñamigokuérape ombohovái hag̃ua iproblemakuéra. Upearã ñambohovái hag̃ua umi porandu oĩva ápe jahechava'erã ko video, que por cierto iporãiterei ajépa. Jahecháta. Oĩma, iporãiterei ko video. Ha pe porandu primera he'i péicha, Mba'éichapa Jehová oipytyvõ pe kuñataĩme ovy'a jey hag̃ua ha ogueropu'aka hag̃ua umi trauma oreko va'ekue imitãme? Ko kuñataĩ ajépa ohecha la Biblia rupive mba'eichaitépa Jehová ohayhu chupe ha he'i Jehová chepytyvõ, he'i ha'e ajépa aikuaa rupi Jehovápe isentido chupe la hekove ajépa. Ha ha'e he'i ha upéicha rupi agueropu'aka umi trauma ahasa va'ekue che mitãme por medio que ostudia la Biblia ajépa. Exactamente, upeichaite Nilda, tuicha mba'e ikatu añaaprende Jehovágui ko experiencia rupive. Ha upéi ikatu jalee pe he'íva Isaías 41, versículo 10 a 13. Ikatúpa nde relee ñandéve? Bueno, aleéta ñandéve. He'i, Ani rekyhyje, pórke che aĩ nde ykére, che ningo nde Jára, upévare ani rejepy'apy, che romombaretéta ha roipytyvõta, che po deréchape añakãramáta nderehe ha rogueraháta tape porãre. 13, He'i, Che ningo Jehová nde Jára ha añakãrama hatãta nderehe, nde po deréchagui rojagarráta, che ningo ha'e ndéve, ani rekyhyje, che roipytyvõta. Y gracias por tu lectura, Nilda. Entonces, pe porandu primera he'i péicha, Mba'épa Jehová opromete ojapotaha iñamigo, iñamigokuéra rehehápe? Ko la Biblia rupive he'i ñandéve ani hag̃ua jakyhyje, he'i ani rekyhyje pórke che aĩ nde ykére. Así que Jehová ndoipotái jakyhyje pórke ha'e katuete oĩta dispuesto ñanepytyvõramo. Aikuaase peteĩ mba'e, peteĩ pregunta personal ndéve g̃uarã. Mba'e parte ndegustavéva ko ko'ã versículo jaleeva'ekue? Chéve che chegusta pe he'ihápe, Che ningo Jehová nde Jára ha añakarama hatãta nderehe, nde po deréchagui rojagarráta. Péva pe texto chegustaiterei. Ajépa que sí. Bueno, gracias por comentarlo, Nilda. Ha pe otra porandu he'i péicha, Mba'eichagua amígopa nde ere ha'eha Jehová? Chéve g̃uarã Jehová ha'e peteĩ amígo ñanderayhuetereíva ha oĩta ñande ykére ñanepytyvõ hag̃ua jahasa asy jave. Ajépa. Ha mba'érepa repensa upéicha? Jehová siémpre chepytyvõ ahasa jave situasión ijetu'úva, Jehová siémpre chemombarete. Muy bien, iporãiterei. Ha ahora ikatu ñaanalisaimi pe ta'anga oĩva ápe. Mba'épa nde ikatu rehecha ko ta'angápe? Ahecha que umi amigo ikalidáva siempre ñanepytyvõ ñaikotevẽ jave. Ha Jehová avei ha'e peteĩ amigo, ajépa? Ha'e siempre ñaikotevẽ javépe ñanepytyvõ. Ajépa que sí, ikatu ja'e que ñanderasy jave, ñanepytyvõ jagueraha ñane carga pohýiva, ñañeñandúramo vai ikatu ñanerendu porãiterei. Así que ikatúpa ja'e que Jehová ha'eha peteĩ mejor amigo ikatúva jaguereko? Sí, Jehová ha'e pe mejor amigo ikatúva jaguereko. Ajépa que sí. Bueno, rentende porãiterei ko parte, así que ikatu jahasa pe punto 7. Dale. Gracias, mande Irma, iporãiterei pende parte, avei, bueno, Nilda, ipytyvõ haguére chupe. Hermana Irma omba'apo hína pe lección 19 pe he'i, Eg̃uahẽ umi nerendúva korasõme. Mba'épa he'ise upéva hína? He'i que ipytyvõva'erã umi nerendúvape omomba'e ha ojapo hag̃ua umi mba'e oaprendéva. Ajépa oiméramo ñande hína jadirihi algún estudio bíblico, iporãiterei hína ijapóva ojepa haguéicha hermana Irma. Ha mba'éichapa ikatu ijapo upéva he'i? Bueno, he'i, eipytyvõ umi nerendúvape oikuaa hag̃ua mba'épepa ikatu hína omba'apove, eipytyvõ umi nerendúvape ohechakuaa hag̃ua mba'érepa ojapo peteĩ mba'e hína, mba'érepa ojapo hína umi mba'e porã ajépa. Ha avei pe ótra párte he'i hína emopensa chupekuéra Jehováre. Upéva he'ise hína ke oreko hikuái ohayhu va'erã Jehovápe ha orekoha oreko va'erã en kuénta mba'éichapa ha'e oñeñandu ha ombo ombyasýta chupe ojapóramo peteĩ mba'e ivaíva, ajépa. Entonces, ojapo haguéicha Irma, ñande oiméramo jadirigi peteĩ estudio hína, ikatu hína ñamog̃uahẽ chupe ikorasõme, ajépa, ha ñaipytyvõ chupe okakuaa hag̃ua en sentido espiritual. Muy bien. Ko'ág̃a si, ápe og̃uahẽ ko'ápe pe ñande primera parte ñande reunión. Ko'ág̃a jahasýta hína pe jaiko cristiano teéicha, upearã japorahéita pe purahéi 47. Ogueraháva pe tema he'i Siempre eñembo'e Jehovápe. Muy bien, ko'ág̃a ñahendúta pe parte he'íva Jehová omomba'eterei ñane ñembo'e. Ko parte ojapóta ñandéve ñande hermano Kevin Garay. Pe kántiko ñanemokyre'ỹ ikatu hag̃uáicha ñañembo'e meme Jehovápe, siémpre ñañembo'e hag̃ua chupe. Ha en algunos momentos ifásil ñandéve, ajépa, ñane provléma hetáramo, ijetu'úramo la situasión, pya'e voi ñanemandu'áma hese. Péro mba'etekópa hína iporã léntoramo la situasión, ndaha'éiramo heta ñane provlémava. Ñanemandu'ápa ñañembo'e meme hag̃ua chupe lo mímonte? Térãpa ñañembo'e jakaru hag̃uaiténte hína? Bueno, iporã ñañeporandu, Mba'éichapa oĩ hína ñane rrelasión ñane amígo Jehovándi? Mba'etekópa hína? Ñañemongeta memépa hendive? Jaipuru porãpa pe rregálo ome'ẽva ñandéve, pe orasión? Bueno, iñimportanteterei ningo ñañembo'e meme chupe, taha'e ha'éva pe situasión jahasáva ñaína. Upévare pe purahéi ñanemokyre'ỹ voi siémpre ñañembo'e hag̃ua chupe, ha ko'ýte ijetu'úramo la situasión. Pórke ñane provléma hetáramo, sapy'ánte ikatu jaju ñapensa diferénte. Ikatu ñapensa ñande ikatuha jaarregla la ñane provléma ha noñesolusionáivo ñanemokangyeterei. Péro ñañembo'e meméramo Jehovápe ikatúta jaheja ipópe ñande kárga ha ha'e ome'ẽta ñandéve py'aguapy. He'iháicha pe purahéi, ndaha'éi ke osolusionáta avei la ñane provléma, síno ome'ẽta ñandéve py'aguapy. Añetehápe Jehová omomba'eterei ñane ñembo'e. Mba'éicha rupi? Pórke ñañeha'ã jaiko pe salmísta oiko haguéicha. Mba'éichapa oiko va'ekue? Jaleemína Salmo 141, 2. Oĩ, oĩramo oleeséva, ikatu jajerure peteĩ oleemi va'erã. Hermana Candelaria oleéta ñandéve. Salmo 141, 2. ne renondépe insiénsoicha. Aipotaite che ñembo'e ojogua pe ofrenda de semilla ojejapóvape ka'arupytũ. Muchas gracias, Candelaria. Umi mba'e he'íva rehe pe salmista, mba'ére ñanemopensa mba'eichagua persona nepa ra'e ha'e? Umi mba'e he'ívare ko'ápe mba'e ikatu ñaaprende. Mi hermana Etelvina. Og̃uahẽta. He'iháicha upépe ñande ñañembo'e jave Jehovápe g̃uarã peteĩ incienso, he'i, peteĩ ha'e oaprecia ogusta, porque che apensa, por ejemplo, ñandéve ningo igustaiterei ñañe'ẽ pe ñane amigo-ndi o ñane amiga-ndi ha ñahendu chupekuéra. Jehová ñane amigo ningo ogustaitereíne chupe avei la ñañe'ẽ hendive. Sí, upeichaite, excelente. Bueno, otro texto citaba ñande guía, ha'e Proverbios 15:8, por ejemplo, he'íva que Jehovápe ombojeguaru umi eh, sacrificio ojapóva umi iñañáva, péro oguerohory umi ihústova ñembo'e. Upéicharõ, oiméne pe salmista oñeha'ãmbaite ra'e ihústo hag̃ua, ajépa? Ñande ñañeha'ãháicha jajapo Jehová oipotáva. Upévare ñaime ko'ápe, reunionhápe, pórke ñañeha'ãmbaite jajapo Jehová oipotáva. Bueno, péva ha'e uno de, de, de los puntos ñaikotevẽva ikatu hag̃uáicha ohendu la ñane ñembo'e. Ñañeha'ã jajapo umi mba'e ha'e oguerohorýva. Upévare siempre ñaikotevẽramo ñakambia'imi jajapo upéicha ikatu hag̃uáicha ha'e omomba'e ha ohendu la ñande ñembo'e. Upévare seguramente ñañe'ẽvo pe ñembo'e rehe, ñanemandu'áramo alguna situación jahasa va'ekuére, ajépa tuicha ñanembopy'aguapy, ñañembo'e rire chupe ha ñanembopy'aguapy pe problema jaguerekóva ñambohovái hag̃ua. Pero entero jaguereko peichagua experiencia, upévare nañamombe'umo'ãi, ajépa. Pero si jahecháta peteĩ video ohechaukatahápe ñandéve peteĩ hermano experiencia, mba'éichapa ha'e heta situación ijetu'úva ombohovái ha mba'épa ikatu ñaaprende ñande chugui. Bueno, poinvita jahechami hag̃ua pe video Che ndaikatúi aiko añembo'e'ỹre. Iñimportanteterei, ajapo mboyve oimeraẽ mba'e, siémpre añembo'e Jehovápe aikuaa hag̃ua mba'épa ha'e oipota. Che anase el 26 de marzo de 1923, Panamápe. Ajebautisa agóstope, áño 1946. Cleveland, Ohio-pe. Ha amoñepyrũ che precursorado enero de 1947-pe. Oĩ unos cuanto texto iñimportantetereíva che rekovépe, peteĩva ha'e Salmo 55, 22. Upépe he'i, Emoĩ Jehová pópe umi mba'e ndepy'apýva ha ha'e katuete nepytyvõta, ni mba'evéicharõ ndohejamo'ãi pe iñe'ẽrendúva ho'a. Ijetu'u va'ekue chendive umi autorida tekotevẽtarõ guare odesidi ahátapa kuartélpe. Añeinskrivi pórke la léi ojerure upéva ha oñeme'ẽ chéve pe klasifikasión uno A, upéva he'ise ajapova'erãha pe servísio militár. Upémarõ añemongeta umi ermáno omba'apóvandi asuntos legálespe. Ha'ekuéra he'i chéve ikatuha ajerure ojerrevisa jey hag̃ua la che káso pórke che prekursór. Añepresenta pe junta de reclutamiento-pe, ha ha'ekuéra hetaiterei mba'e oporandu chéve. Chemandu'a ha'ekuéra he'i hague ndaikatuiha ome'ẽ chéve che baja, pórke che amba'apo avei medio tiempo. Ha upéva káusare che ndaikéi umi ministro de tiempo completo apytépe. Péro upe tiémpope, che ajapókuri doce estudio bíblico. Achuka la che registrokuéra pe junta de reclutamiento-pe. Upémarõ pe omoakãva pe junta he'i chéve, Upéicharõ piko roporandúramo ko'ã héntepe ha'ekuéra he'íta ostudiaha nendive káda semána? Si ha'e chupe. Oñe'ẽ aja hikuái ajerure Jehovápe oipytyvõ hag̃ua chupekuéra odesidi hag̃ua che favórpe. Unos kuánto día haguépe, og̃uahẽ chéve peteĩ kárta he'íva arekoha clasificación 4D, upéva he'ise che ha'eha peteĩ ministro religioso. Upepete añembo'e ha aagradese Jehovápe. Aservírõ guare kómo superintendénte de sirkuíto Cúbape, unas kuánta vése ajecha vai umi soldádo káusare. Upérõ ijetu'u la situasión, pórke umi hénte opu'ãva pe goviérno kóntrape oimeraẽ mba'e ojapo, hapicha jepe ojapi hikuái, inklúso umi oĩva Batístandi, upe omoakãva la goviérno. Ajapopa rire peteĩ visíta peteĩ kongregasión oĩva montáña ypýpe rojagarra peteĩ kolektívo ohasáva upérupi. Ha tapére, mokõi soldádo ojoko la kolektívo. Ha'ekuéra omanda entéro kuimba'épe oguejy hag̃ua, omaña káda únore, ha upéi he'i jeýnte umi ótro kuimba'épe ojupi hag̃ua. Péro chéve he'i hikuái, Epytaitéke pépe! Oapunta cherehe la irrífle ha he'i, Máiko nde? Ha che aexplika chupekuéra mávapa che, péro nomboguejýi la irrífle. Peteĩ umi soldádo he'i pe choférpe, Tapeho katu. Upépe añembo'e asy Jehovápe, ha upéi chemandu'a la he'ívare Proverbios 29, 25, Pe okyhyjéva hapichágui ho'áta peteĩ trámpape, péro pe ojeroviáva Jehováre oikóta segúro. Upéi pe chofér chedefende ha he'i, Ndahamo'ãi hese'ỹ. Ha'e ningo superintendénte ha oviaha jepi chendive. Ahechakuaa Jehová anhelkuéra chepytyvõ hague upe moméntope. Upévare che ndaikatúi voi aiko añembo'e'ỹre. Péva la iñimportantevéva chéve g̃uarã. Upéi aju jey Estados Unídospe ha asegi aservi de tiémpo kompléto kómo superintendénte de sirkuíto sustitúto. Péro unos kuánto áño haguépe, ahejámante che servísio añangareko porã hag̃ua che famíliare. Upe moméntope ijetu'u chéve ajapo hag̃ua upe kámbio, pórke heta áñorema aservi kuri de tiémpo kompléto. Tekotevẽvétamante kuri ajerovia Jehováre. Áño 1974-pe roñepyrũ ropredika umi kárselpe. Añeñandu porãiterei ningo ahechávo mba'éichapa la Biblia opoko umi hénte korasõre ha oipytyvõ chupekuéra okambia hag̃ua. Che ahechakuaa mba'éichapa umi oĩva kárselpe okambiaite voi la hekove. La Biblia añoite ningo ikatu ojapo upéva. Upévare ajaposeterei jey kuri la che prekursorádo. Upévare omano rire che rembireko, adesidi aservi jey de tiémpo kompléto. Ha ajagarra jey che prekursorádo áño 1998-pe. Jehová ningo imba'eporãitereíntema chendive, arekóma ningo 96 áño. Ha káda día aagradese Jehovápe ikatu haguére cheresãi ha chembarete aservi hag̃ua chupe. Ajépa ñanemokyre'ỹete ko video. Upévare ñahesa'ỹijose oñondivepa jahecha mba'épa ikatu ñaaprende ichugui. Pe porandu peteĩha ikatúva jajapo ñande ha'e hína mba'e asignasiónpa oreko va'ekue Jehová servísiope ermáno Claudius. Penemandu'ápa mba'e mba'e asignasión oguereko ra'e ha'e? Jahecha va'ekuére pe vidéope. Hermana Katherine. Primero ha'e omombe'u que ha'e va'ekue precursor regular, upéi ohasa pe tiempo oiko chugui superintendente ha upéi katu omombe'u que avei oho opredika umi cárcel rupi. Eso, upeichaite. Excelente. Entonces, heta mba'e ohasa kuri hekove aja pukukue. Ajépa. Upe otro porandu he'i mba'éicha javépa ha'e oñembo'e va'ekue Jehovápe. Hermana Marta de esa. Jahecha ñane hermano heta ocasión-pe ñañembo'e. Pe primeramente he'i que oñembo'e ikorasõ mbytépe oje oiko hag̃ua chugui ministro religioso he'i. Entonces 12 ostudia hendive oñemoñe'ẽ ikatu hag̃uáicha og̃uahẽ upévape. He'i oñembo'e inervioso jahecha pe isapatu aja péicha. Ha pe atu he'i pe ifamilia oguare oñembo'e ha upéi oservi porã hag̃ua Jehovápe. Así cada momento mba'eichaitépa iñimportante entonces la ñembo'e Jehovápe. Eso, muy bien, excelente, Marta. Iporãiterei, hermana Sabina. Jahechaháicha ha'e he'i oñembo'e en todo momento, ivai ha iporã jave. Oñembo'e ha'e cualquier cosa ojapo hag̃ua, todo el tiempo oñembo'e he'i. Eso, upeichaite. Pépe la clave, ajépa. Oimeraẽ mba'e ojapótava he'i, Siempre oñembo'e. Upévare mba'e ha'e la idicho. Mba'e la he'íva ha'e. Hermana Marta Ramírez. Ha'e siempre oñembo'e ha he'i oheja ñandéve como ejemplo jajapo hag̃ua upéva. Eso, upeichaite. Muy bien, Marta. Hermana Irma. He'i que oikóramo peteĩ mba'e ijetu'úva chupe g̃uarã ha ndaha'éi iproblema, sino Jehová problema. Eso, upeichaite. Iporãiterei avei ohecha lája la situación. A ver, Ruth. Ndaikatúi aiko añembo'e'ỹre. Muy bien, Ruth. Muchas gracias. Bueno, upéva ha'e la ilema, ajépa. Upéva ha'e la siempre he'íva. Ndaikatúi aiko añembo'e'ỹre. Bueno, jahecha rire ko ejemplo iporãitéva, mba'épa ñaaprende ko hermano ejemplo? Hermana Janina. Ko experiencia chembo'e que ikatu añembo'e Jehovápe en cualquier momento, no? Aikuaágui ha'e ome'ẽtaha chéve mbarete ha chepytyvõha. Eso, upeichaite. Excelente. Hermano Miguel. Creí que Jehová katu orresponde ñane oración, ¿no? Sea cual sea lo que le hayamos pedido, pero el punto acá es que ha'e omaneja el tiempo. Va a responder en el momento oportuno. No siempre al hermano le respondía al mismo momento que hacía su oración, sino cuando Jehová veía que era conveniente. Eso, upeichaite. Bueno, ñama'ẽramo pe ilustración oĩva rehe ñande guíape, oñe'ẽva ko tema rehe, jahecha avei heta, heta ñane hermano ohasáva diferente situación ha ojapóva diferente clase ñembo'e. Mba'égui ñaime seguro. Hermano Roberto. Jehová ohendu la iñembo'e. Pe hermano, por ejemplo, isituación ha'e oha cuartel ojapo de servicio. Ha'e Jehová ohecha mba'éichapa orresponde chupe oayuda chupe. Ha avei Cuba-pe. Ha upépe oĩ tanto problema violencia. Ha policía omboguejy chupe entero kuimba'épe. Pero ha'e upépe soldado apunta chupe hesete la arma. Pero la chupe osalva jey chupe. Jahecha mba'éichapa Jehová oipytyvõ chupe. Y tiene buen ejemplo pe hermano oheja ñandéve. Ñande jahasa peteĩ situación upéicha ijetu'úva hasy ñane pariente un momento difícil ñande ñañembo'eva'erã. Siempre después de la oración ñañembo'e siempre he'iháicha pe hermano ñañembo'e. Ñande Jehová rehe'ỹ ndajaikomo'ãi. Upéicha ñande buen ejemplo iporãiteíva. Eso, upeichaite, gracias Roberto iporãiterei. Bueno, jahechaháicha pe ilustración-pe, taha'e ha'éva la ñane situación, taha'e ha'éva la jahasáva, aníke ñanderesarái ñañembo'eva'erãha Jehovápe. Mbykymíramo jepe la ñane ñembo'e, ha'e lo mímonte ohendúta. Upévare javy'a ikatu haguére ñañembo'e chupe enterovetéva. Avei jaju jave reunionhápe, oñepyrũ ha opakuévo ñande aty ñahendu siempre oñeñembo'e avei. Ha umíva ha'e peteĩ regalo ome'ẽva ñandéve Jehová. Ipoderosoiterei pe ñembo'e. Jehová ohendupaite peẽma voi pekomenta haguéicha. Por ejemplo, peteĩ noticia porã oĩva ñande, ñande sitio-pe, pe JW-pe, pe eabri rehe pe inicio-pe he'i peteĩ noticia de último momento, ko'ag̃aite osẽ. He'i, Nos alegra informarles que el 30 de diciembre de 2022 el Tribunal de Distrito de Oslo emitió una orden judicial temporal para evitar que el gobierno de Noruega retire a los testigos de Jehová del registro oficial como comunidad religiosa. Por favor, sigan orando sobre este asunto. Jahecháma voi ko'ápe mba'éichapa Jehová ombohovái ñane ñembo'e, porque seguro ñañembo'e kuri ñane hermanokuéra rehehápe jaikuaárõ guare okorreha peligro pe libertad religiosa oguerekóva hikuái pe lugárpe. Ha kóicha avei entéro ñembo'e jajapóvape Jehová siempre ombohováita, tarde o temprano oñekomenta haguéicha. Upévare aníke ñasubestima pe poder oguerekóva pe ñembo'e ha he'iháicha ko téma, Jehová omomba'eterei ñane ñembo'e. Gracias, Kevin. Imboka porã ko parte. Ko'ág̃a jahasáta pe estudio bíblico congregación-pegua, jahasáta jahecháta pe lección 32.5 ha 6 ha pe resumen ha repaso. Ko parte ojapóta ñandéve ñande hermano Esteban Blaser. Bueno, pe semana pasada ya estudié pe lección 32, He'i Ñandejára reino ogobernama, ¿no? Así que estuvimos viendo algunos puntos, ¿no? Mba'épa ojeprofetizaba va'ekue la Biblia-pe, mba'e mba'épa oiko ko mundo-pe ha mba'éichapa oñekomporta la gente año 1914 guive. Ha mba'érepa ko mundo situación ivaiete oñepyrũ guive ogoberna Ñandejára reino. También estuvimos viendo un poquito la profecía de Daniel. Brevemente allí se nos mostraba cuándo terminó la gobernación real de aquí en la tierra y upéi, bueno, cuándo se restablecería, ¿no? Ajépa. Así que interesante ko video ahí que vimos la semana pasada. Ahora, esta semana tenemos el punto 5, dice, Ko mundo tuichaiterei okambia año 1914 guive. Así que jahechami pe video, ha upéi olee algunos textos, ha avei ya responde algunas porandu. Por ahí te dedico video, ajépa. Así que Jesús oprofetiza mba'e mba'épa oikóta kuri ha'e oñepyrũ guive ogoberna. Jahechami Lucas capítulo 21, versículo 9 al 11. Ha upéi ya responde. Jorge, ¿querés leerlo? Hermano Jorge. Avei pehendu vove oikoha heta guerra ha sarambi, ani penemondýi, ko'ã mba'e oiko va'erãvoínte primero, péro pe fin ndoumo'ãi gueteri upepete. Upéi he'i chupekuéra: Peteĩ país opu'ãta ótro país rehe, ha umi goviérno opu'ãta ojuehe, oĩta yvyryrýi, upéicha ápe ha pépe oĩta ñembyahýi ha opaichagua mba'asy. Umi hénte ohecháta heta mba'e oporomongyhyjéva ha ojekuaáta yvágare umi señál. Iporãiterei Jorge pe lectura. Así que ko'ã profecía apytégui, mavaitepa, mavaiteve, mavaitévapa nde rehendu térã rehecha oñekumpliha? Hermana Marta, dice. Ha jahechapaitéma oñekumpliha jepa pe peste, ñembyahýi, guerra ha o familia oinupã hembirekópe, iména hese, o si no tembireko ménape, o si no ta'ýra túvape. Así que jahechapaite ñane vecino, tele, opárupi. Sí. Avei algunos sucesos que se veían en el video que realmente golpearon nuestros cimientos. Por ejemplo, la caída de las Torres Gemelas. Muchos cuando pasó eso, ahí pensaron mucho, ¿no? ¿Y tú, no? Hermana Irma. Entra dentro de la descripción escenas espantosas, entonces nosotros, como sabemos lo que va a suceder, se nos vino en la mente, bueno, la gran tribulación, el fin, por las cosas espantosas que sucedieron en ese día. ¿Y tú? Javi, sí, hermano Robert. Ave Torre Gemela oikoroguare heta gente omano pe ave situación ochokaroguare pe avión, por ejemplo, heta mba'e desgracia ojehúva. Ko'ã jave hetave mba'e ojehu heta heta violencia de género hetaiteve oiko hetave omano la kuña toda la violencia. Mitã heta ojemaltrata heta ojeapo piquete ha ave guerra pe Rusia ndopavéi osegi oñorairõ omandaseve jahecháke oñekumpli ohóvo todo la oñekumplia la oikóva ko mundo jere oñekumplipaite ohóvo he'iháicha Jesús pe fin hi'ãti og̃uahẽina pe momento ñande ñaña preparado pe ouve. Iporãiterei. Avei, por ejemplo, pe yvyryrýi, lo que se mostraba del tsunami. Bueno, fue un desastre que superó cualquier expectativa. Yepa. Mire que eran países preparados para este tipo de situaciones, como Japón. Sin embargo, superó todos los límites que ellos tenían previstos que podía pasar. Hermano Lucas. Upeichaite, ¿no? Algunos he'i oĩha preparado para las cosas que vienen, ajépa, pero jahechaháicha, por ejemplo, ko COVID, ajépa, algunos he'i que no, jareko pe medicina moderna, pero jahecha mba'éichapa, ajépa, ko'ág̃a peve hína mba'éichapa oavansa jepe COVID, ha jahecha avei pe guerra-kuéra, ajépa, mba'éichapa oĩramo jepe pe ONU ndosolucionái mba'eve, ha jahecha que ára ha ára hína, cada día ivaive, ha upéva ochuka porã hína que pe profecía oñekumpliha hína hesakuaitépe. Iporãiterei. Y fíjese, peteĩ detalle nomás. ¿Cómo concluye el video? Interesante, ¿no? Hermana Hilda. Fue tanto desastre, bueno, ya que oñekumpliha hína Mateo 24, 14, porque ojepredica en todo el mundo y que la gente oikuaa Jehovápe antes de og̃uahẽ pe fin. Iporãiterei. Hermana Telvina. Justamente che ama'ẽrõ guare pe videore, ahecha mba'éichapa por un lado sarambi. Ha ko'ág̃a ñande jahecha acá en Buenos Aires, tanto sarambi todos los días que hay, ¿no? En un peligro de entre los políticos que hay, a la gente cuera de un lado, de otro lado y sarambipa. Eso es lo que se vio, se ve, lo que vemos nosotros. Ahora, otro lado, jahecha mba'éichapa umi hermano-kuéra opredica pacíficamente, ¿no? Ovivi pacíficamente. Entonces ñande ñaime pe apelado-pe. Ha upéi he'íkuri también Mateo 24, 14, pe oaguantáva pe fin peve ojesalváta. Entonces nosotros ñaaguantava'erã, pero así, pacíficamente toiko la oikóva. Iporãiterei. Ahora vamos a volver a ese último pasaje que dijo Etelvina, ¿no? Apóstol Pablo omombe'u va'ekue mba'éichapa la gente oñekomportáta kuri umi ára pahápe, oñehundi mboyvemi umi gobierno humano. Así que ndaha'éi solamente la situación, sino avei la oñekomporta la gente. Mávapa oleese 2 Timoteo 3, 1 al 5. Le vamos a pedir a Uriel que lea del 3, del 1 al 3 y 4 y 5 a Ámbar. ¿Puede ser? Pero eikuaáke umi ára pahápe pe situación ojetu'úta ha ipeligrósota, porque umi gente ojepy'apýta ijehénte, iplatarayhúta, oñembotuicháta, oñemomba'eguasúta, oñe'ẽ vaíta Ñandejárare ha hapicháre, naiñe'ẽrendumo'ãi ituakuérape, imalagradecídota, ombotavýta hapichápe. No. Ndohayhumo'ãi ihéntepe, ndoikoporãsemo'ãi avavéndi, oñe'ẽ reíta ótrore, ndojejokokuaamo'ãi, isalváheta, ndaija'emo'ãi mba'eve iporãvare, itraisionérota, ikaprichósota, ijorgullósota, ojapóta chupekuéra ogustávante ohayhu rangue Ñandejárape. Ha'etetamba'éicha oservíva Ñandejárape, péro hekovére ohechaukáta ndoikoiha upéicha. Upévare aníkena araka'eve rejeja ko'ãichagua héntere. Iporãiterei, gracias avei a los dos. Ndépa ere la gente oñekomportáta péicha ko'ág̃a rupi? Mba'épe pepensa? Sí, Violeta. Mostrando su degradación en lo personal, blasfemos, desobedientes, amadores de sí mismos, egocéntricos, que es lo que se ve ahora, ya no a nivel de los gobiernos, ¿no? Sino a nivel personal. Exacto. Hermana Nora. Ko'ápe he'i avei ndojejokokuaái. Ha péva ciertoite porque ñande todos los días jahecha mba'éichapa remaña remaña haguérente la gente ja ipochýma ha oñorairõse voi este la gentekuéra. Así que oñecumplipaite voi la he'íva ko'ápe Pablo, no la gentekuérare. Porque jahecha todo el tiempo ko'ã comportamiento vai orekóva hikuái. Exactamente, y por ahí tres. Hermano Miguel. Y algo que se ha visto más este último tiempo es falta de cariño natural. Ella umi sy a su hijo o los hijos a los padres y cosas así que quizás, como en la otra parte del texto, no se han visto antes, pero ahora se han visto más lo que concierne a esto, ¿no? A la falta del cariño natural. Por ahí tres. Hermana Alicia. Avei he'i una parte que ojapóta chupekuéra ogustávante ha pe ilustración-pe jahecha umi kuña umíva. Ha'ekuéra ojapo chupekuéra ogustávante. Oheja libre la ogustáva chupekuéra. Ko'ág̃a jahecha entero parte umíva. Por ahí tres. Hermano Lucas. Jahecha mba'éichapa ko'ág̃a rupi la gente isalvaje, ¿no? Por ejemplo, jahecha que pe obelisco pe guare pe ajépa pe Argentina pe jerecibi guare ajépa pe fútbol rehegua jahecha oĩramo ojapóva peteĩ mba'e vai ha que o oñecontagiando ha ojapo mba'e vai jahecha mba'éichapa ohasárõ peteĩ persona omonda ajépa ha'e peteĩ festejo ikatu hag̃uáicha vy'a hikuái pero jahecha que hikuái isalvaje hína nde rehasáramo upéipe ajépa ojapóta nderehe heta mba'e ivaíva. Upéi jahecha que ára ára ivaive oho hína ko mundo. Y por ahí tres. Jahechami pe ilustración. A ver qué vemos allí. Sobre las causas, ¿no? De la degradación moral actual, ¿no? Hermana Marta Deza. Ha pe fótope jahecha ja pe imágenpe jahecha pandemia, rehaguéicha destrucción pe Torre Gemela-pe ymaguare, ha upe droga oñembyepoti, pe foto, plata rayhu, desastre, piquete-kuéra, guerra, así que oñecumplipaite ko'ã. Y por ahí te Hermana Sabina. Jahecha mba'éichapa pe bebida ho'u hikuái oka'u ha upépe ja oikóma la desastre. Y es importante ahí que, si bien es cierto, son cosas que ya vemos cumplirse a cabalidad, que no nos acostumbremos. Hermano Ignacio, quería comentar. Sí, ha jahecha ko imagen-pe ko'ã mba'e jahecha oiko ko'ág̃a voi, pero ñande ndajajesarekoiva'erã ko'ã oikóvare, sino que ñande siempre jahekava'erã jajesareko umi mba'e ofalta oñekumpli, porque ko'ág̃a jahecháma oñekumpli ko'ã ko'ã profecía, pero jajesareko va'erã avei umi amo gotyove oñekumplítava. Entonces upéva avei ñanepytyvõta pono ñañeconcentra umi mba'e vai oikóvare, sino que umi mba'e iporã oikótavare. Exacto. Ahora justo vamos a ver eso, ¿no? En el punto 6 dice, Mba'e jajapokuaa jaikuaávo Ñandejára Reino ogobernamaha. Así es que jahechami Mateo 24, 3 a 14, mapa oleese ko texto, hermano Felipe. Ha'e oguapy aja Cerro Olivotýpe, idiscipulokuéra oñemboja hendápe ha'eñoháme ha he'i chupe, Eremína oréve araka'e piko oikóta ko'ã mba'e? Ha mba'e señálpa oĩta ropilla hag̃ua nde reimemaha orendive ha pe fin oupotaitemaha? El 14, a ver. Ha umi noticia porã oñe'ẽva Ñandejára Rréinore oñemombe'úta oparupiete ko yvy ape ári, upe mensáhe ojekuaa hag̃ua entéro tetã rupi ha upéi og̃uahẽta pe fin. Iporãiterei. Así que mba'e trabajo iñimportántevapa ojejapo hína ohechaukáva Ñandejára Reino ogobernamaha? Álvaro. Trabajo iñimportantetéva ha'e ñamombe'u umi noticia porã oparupiete. Excelente. Hermano Fulgencio. Jahechakuaa hína pe anteve jahechahaguéicha ojekumplíma heta profecía pe guerra terremoto umi ja'ehaguéicha ajépa. Péro upéva apytépe avei hína péape noticia ome'ẽva'ekue Jesús ojehutaha hína iñimportante ko'ã tiempo-pe ojehu oikóvo ha'éva hína pe predicación oparupiete ojegueraháva la gente-pe. Ha la iñimportantevéva hína péape noticia Jesús ojapóma haimete 2000 años atrás ojescribi hague. Pero sin embargo ha'ete voi ko periódico koestediagua mba'e la jahecháva hína. Ha añetehápe oñekumpli la he'ihaichaite voi. Iporãiterei. Ha avei peteĩ detalle interesante, ¿no? Dice, upe mensaje ojekuaa haguã entero tetã rupi, ¿no? En español dice, en toda la tierra habitada para testimonio a todas las naciones. ¿Qué quiere decir esto? Hermana Brites. Upéva ohechauka hína Ñandejára Reino oĩmaha en acción, el Rey del Reino de Dios oguapýma itrónope ha upéva rupive ñande ikatu japredika opa tetã rupi ñamosarambi Ñandejára ñe'ẽ, porque si no hubiera sido por eso ndaikatumo'ãikuri, porque Cristo Jesús he'i oĩtaha ñanendive ko'ã tiempo peve. Iporãiterei. Hermana Marta Deza. Jareko ko trabajo iñimportantetéva ajépa, peteĩ privilegio. Por ejemplo, jahechaháicha pe imagen peteĩ sarambi oiko, pero pe sarambi apytépe ñande ñamombe'u pe noticia porã, ikatu hag̃uáicha la gente ojesalva. Iporãiterei. Así que mba'éichapa nde ikatu avei reparticipa ko trabajo, ko trabajo. Sarita. Asẽ memévo pe predikasiónpe. Mba'e método está impulsando nuevamente la, la organización ko este tiempo, este día, hermano Felipe? Los carritos, la predicación pública y la predicación de casa en casa. Exacto, y por ahí tenéis. Así que, ¿cómo demostramos que estamos aguantando hasta el fin en este aspecto? Hermano Fulgencio. Upéva jahechauka hína ñaimérõ activo, japarticipa oĩrõ al arreglo, ñasẽ ñaĩ oñondive ha ñañomokyre'ỹ upekuévo, pero jajapo pe Ñandejára voluntad iñimportantetereíva hína, porque péva ha'e hína peteĩ dos objetivo ocumplíva. Primero voi peteĩ noticia la gente-pe kuérape g̃uarã ha la irrespuesta-re ohechaukáta hína mba'épa hína la oikóta hesekuéra. O sea que ha omomba'eguasu hag̃ua Jehovápe la oiméramo oĩtava o aceptaba la Ñandejára ñe'ẽ. Y por ahí tenéis. Así que un aspecto en el cual estamos demostrando que estamos aguantando. ¿Ajépa? Muy bien, vamos a ver otro aspecto. Ñandejára Reino oñepyrũma ogoverna ha ko'ẽrõitéma omandáta avei ko yvy ape ári. Jahechami Hebreos 10, 24 y 25 ha upéi jarresponde pe porandu. Hermano, hermana Catherine, ¿puedes leerlo? Hebreos 10, 24 y 25. Ñañeinteresákena ojuehe ñande py'aite guive ha ñañomokyre'ỹ japorohayhu hag̃ua ha jajapo hag̃ua iporãva. Oĩramo jepe ojepokuaáva ofalta meme reunión, ani ñande jaiko jafalta, síno ñañomokyre'ỹva'erã, jajapova'erã ko'ã mba'e ko'ýte ko'ág̃a jahechávo Ñandejára día hi'ag̃uimbaitémaha. Iporãiterei nde lectura. Mba'épa cada uno tekotevẽ jajapo jahechávo Ñandejára día hi'ag̃uimbaitémaha? Hermana Marta Ramírez. Jajapova'erã opa ikatúva ani hag̃ua jafalta reunión-pe, ñasẽ japredika, ñañerreuni ñane hermanokuéra ñañemongeta, nañañemoha'eñói porque idifícil oĩ la situación ha ikatu ñanekane'õ, ñanekangy. Iporãiterei Marta. Hermana Nora. Upévare he'iháicha versículo 24 ñañeinteresárõ ñane hermanokuérandi ñañemokyre'ỹ ha japorohayhu, porque ko'ytevéntema ko tiémpope jaikotevẽterei upéva, porque a veces ijetu'u la situación en todo sentido. Así que ñañeha'ãrã jajapo ko'ã mba'e la ñane hermanokuérandi. Exacto. Así que, ¿de quién es esa responsabilidad? La que dijo la hermana. Hermano Ramón. Ñandéko ya ñañeme'ẽma Jehovápe aje jatomávo pe responsabilidad tuicháva ñembyatývo ha ñamombe'úvo chupe Ñandejára sãmbyhy. Upéicha jue ñañeme'ẽ hague Jehovápe jakumplitaha. Así que ko'ytevéntema ko'ág̃a ko he'i hebreo opapotaitéma ko mundo. Así que ñañembyaty, japredika ha ñaporombo'éa ikatu hag̃uáicha heta gente ojesalva ñande predicación rupive ha ñambo'e rupi chupekuéra. Iporãiterei. Muy interesante la porandu que está debajo de la ilustración. Mba'épa he'i pe epígrafe o debajo, hermana Janina. Mba'épa rejapóta reaprendéramo álgo ikatúva oipytyvõ ótrope ha osalva chupe? Exacto. Iporãiterei pe porandu de reflexión, ¿no? Cada uno, bueno, ya responde pe porandu. Y oĩramo oporandúva, mba'ére piko umi testigo de Jehovápe guarã iñimportantete pe año 1914? Mba'épa erresponde chupe? Según lo que hemos visto la semana pasada y esta. Hermano Fulgencio. G̃uarã heta mba'ére, pero heta mokõi. Primero, Jesucristo oñepyrũma ogoverna ha segundo, la oñeme'ẽ la oportunidad la gente-pe ojesalva hag̃ua. Y por esto. Sí. Predicación. No, chao. Muy bien, muy bien. ¿Y por ahí? Sí, ahí está, ahí vamos. A ver, hermana Nora. Jaikuaa avei pe 1914 oñepyrũma pe tiempo del fin. Así que hi'ag̃uimaitéma hína la ñande liberación jaikuaa. Exacto. Interesante el primer tema que está allí en la parte e investiga hag̃ua. Araka'e guivépa ko mundo oho vai vaive hese, de abril de 2007. Algunos historiadores he'i mba'érepa, o sea, ¿por qué se derrumbaron los valores morales? ¿Cuáles fueron las causas? Bueno, una de las causas fueron las guerras mundiales. Si la vida no valía nada, entonces, ¿qué otro tipo de valor iba a existir? Bueno, fueron el puntapié de la desmoralización que hubo en el siglo XX. Ha avei la teoría de la evolución fue otro instrumento del diablo para destruir la moral. Si no tenemos ningún propósito, no vamos a ningún lado, entonces, ¿qué moral hay que tener? Es la supervivencia del más apto. Hermana Etelvina. Claro, avei ñande ñanemandu'a va'erã que hasta el 607 Jehová oguereko va'ekue representante humano en la tierra. Pero ohasárãkuri 7 años, que serían 2520 años, que llegó a 1914, ha upépe ha'e oñepyrũ jey ogoberna, pero esta vez Jesús desde los cielos sobre la tierra. Ha mba'e ojapo Jesús? Lo primero que hizo fue una guerra en los cielos, ombou Satanáme ko yvy ape ári, ipochyeterei ha'e ha entonces upépe oñepyrũ la sarambi. Ojapo ojapose ahí la gente noĩriva Ñandejára gobierno poguýpe. Y por ahí te. Así que en resumen, he'i la lección, umi profecía oĩva la Biblia-pe ha umi mba'e oikóva ko mundo-pe ohechauka Ñandejára Reino ogobernamaha ko'ág̃a. Ñande jahechauka jagueroviaha upéva ñasẽvo japredika ha jahávo reunionhápe. En repaso, mba'épa oiko ra'e ojapo umi siete tiempo ojeprofetisava'ekue lívro de Daniel-pe? Mba'e oiko ra'e. Hermana Candelaria. Jesúsgui oiko rey ha oñepyrũ ogoberna Ñandejára Reino he'iháicha Daniel 4:26. Iporã, muy bien. Hermanito Uriel. Dice que en ese tiempo comenzaron los últimos días, que dice, como dijo Jesús. Y por ahí tenés, muy bien. Mba'érepa nde reime seguro Ñandejára Reino ogobernamaha año 1914 guive? Hermana Marta Ramírez. Según las profecías, mba'épa oikóta. Jesús oikopa umi mba'e jahecháma ko'ág̃a pe libro. Y por ahí tenés. Muy bien, Marta, gracias. Así que mba'éichapa nde ikatu rehechauka regueroviaha Ñandejára Reino ogobernamaha. Interesante ko porandu, ¿no? Hermana Etelvina. Che ikatu ahechauka umi mba'e ajapóvare, porque supuestamente como cristiano, ñande, ¿no? Como testigo de Jehová, o sea que tiene que ser así, jaapoyáva'erã pe gobierno. Entonces umi ajapóvare ahechaukava'erã aapoyápa hína pe reino térãpa nahániri. Exacto. Hermana Nora. Jajapo'arã avei pe tembiapo iñimportanteitereíva ko tiémpope g̃uarã pe predikasión, osea ñamosarambi pe notísia porã. Exacto, y por ahí te Avei otro aspecto que pudimos ver, hermano Fulgencio. Ivaietereígui ko mundo ko tiémpope, entonces iñimportante ñande ñañopytyvõ jajúvo pe reunionhápe ha jajoecharamo, ñatende ojohe, jacuida ojohe. Ha umícha entonces ikatúta avei jajapóta kyre'ỹma oñondive pe tembiapo Jehová ome'ẽva ñandéve. Y por ahí te. Así que peteĩ meta para aquellos que todavía no sean publicadores. Eñeha'ã ecumpli umi requisito oiko haguã ndehegui publicador. Y bueno, después cada uno se puede poner otra meta, quizás aumentar nuestra participación en el ministerio o tal vez ponernos otras metas, ¿no? Así que de esta forma demostramos que estamos convencidos de que el reino de Jehová está gobernando. Gracias, mande hermano Esteban, imbo'ekaporã haguére ko parte, avei enterovévape, pene comentario porãitére. Ko'ág̃a si, og̃uahẽma hu'ápe ñane reunión, pero ikatu jajapo peteĩ resumen, ja jahechávo ñande guíape mba'e mba'épe jahechava'ekue. Pe tesoro oĩva Ñandejára ñe'ẽme jahechava'ekue pe tema he'i ñane ñembo'e ikatu omomýi Jehovápe ñanepytyvõ hag̃ua. Upépe jahechákuri mba'éichapa Ezequíaspe Jehová iporãkuri ha'e ndokueramo'ãiha pe mba'asy ha omanotaha. Péro jahecha mba'éichapa Ezequías oñembo'e rupi Jehovápe, Jehová oipytyvõkuri chupe. Ha upe rire jahecha aveikuri pe jaiko cristiano teéichape pe tema ha'e he'íva Jehová omomba'eterei ñane ñembo'e. Upépe jahechákuri mba'éichapa ajépa iñimportanteterei hína pe ñembo'e ha jahecha pe hermano mba'éichapa pe ñembo'e rupive ombohovái heta mba'e ijetu'úva. Ikatu avei jahecha mba'épa jahecháta hína pe semana oúva. Pe semana del 2 al 8 de enero jahecháta hína primeramente jareko pe lectura de Segunda de Reyes capítulo 22 ha 23. Ha pe tesoro oĩva Ñandejára ñe'ẽme jahecháta hína pe tema mba'érepa ñanehumilde va'erã. Ha avei pe oro ku'i oĩva la Bíbliape ñambohováita hína ko porandu. Mba'éichapa Josías ejemplo omokyre'ỹ umi ohasa asy va'ekuépe imitãme? Upépe ñambohováita hína ko porandu. Ha upe rire, pe jaiko cristiano teéicha jahecháta hína he'i akóintekena ñanehumilde. Mba'épepa idiferente pe humildad ha pe orgullo hína? Bueno, upépe jahecháta hína. Ha upe rire, pe estudio bíblico congregación pegua jahecháta hína pe lección 33. Bueno, antes que ñamohu'ã ñande reunión, jaguereko algunos anuncios. Ñepyrũrã he'iápe para las congregaciones he'i. Reuniones de congregación. Por favor, al asistir a las reuniones de congregación en persona, mantengan medidas de protección e higiene que colaboren a proteger su salud y, a lo, y de los demás asistentes. Importante, dos puntos. Si tienes síntomas como los de un resfriado o gripe o ha dado positivo en un test de COVID-19, no asista a las reuniones de congregación en persona. Le rogamos que en esos casos vea el programa por videoconferencia. Así que jahechaháicha ko'ág̃a hína hetaiterei oĩ pe mba'asy, así que ikatu jaguereko en cuenta ko'ã mba'e. Ha pe otro anuncio hína ojapóta ñande pe ñane hermano Fulgencio Fretes. Peteĩ anuncio neporãva. Ñame'ẽ la bienvenida a Catherine, Catherine P. Ramírez. Ramírez. Evy'ákena orendive. Ko'ág̃a sí, ñamohu'ãta ñande reunión. Ñepyrũrã, bueno, aquí. Ikatu peñembo'y japurahéi pe purahéi 142, ogueraháva pe tema he'i ñañakarama hatãke ñane esperanza-re. Ha upe rire ñamohu'ãta pe ñembo'e rupive japóta ñandéve hermano Kevin Garay. Thank you. Amoroso Padre Jehová, yvága periméva, roñemoag̃ui nderehe ko ñembo'e rupive roagradecévo ndéve pe entéro mba'e porã siempre eme'ẽvare oréve. Ikatu roime ko lugar-pe, rohendu ne ñe'ẽ, nde recordatorio. Gracias Jehová ecuidare orerehe en el sentido espiritual, ne organización rupive, pe tembiguái siempre omba'apóva, ha'ekuéra mediante nde reme'ẽ oréve ko'ã alimento Jehová. Ha roagradeceterei ndéve. Avei rovy'a ikatu haguére roikuaa ndéve, roguereko haguére peteĩ esperanza ijojaha'ỹva ha peteĩ oportunidad reme'ẽre oréve Jehová. Upévare siempre roagradece joajoa ndéve. Roaprovecha ko ñembo'e rupive, rojerure hag̃ua ndéve hína nde Espíritu Santo siempre taoreguia. Avei rojerure ndéve perdón porque rojavy heta veces ne renondépe. Rojerure avei ore hermanokuéra rehehápe ko yvy tuichakuéra ohasa asýva, ojepersegui rupi chupekuéra, oiko rupi desastre natural oĩhápe térã mba'asy káusare, emombaretékena chupekuéra tosegi toaguanta hikuái Jehová. Rojerure avei ndéve ore jevy ore rógape, eñangarekomi orerehe ikatu hag̃uáicha rog̃uahẽ porã ha ko'ẽrõ rombohovái hag̃ua umi actividad roguerekóva iporãveháicha. Roipota ningo avei rehendumi ko oración rohejáva hína nde pópe, oremandu'ávo Jesucristo nde ra'y sacrificio rehe, ha'éva pe medio roguerekóva ikatu hag̃uáicha roñemoag̃ui nderehe ha roiko ne amigo ramo. Upévare hérape ro'e ndéve taupéicha.